Sakantikon ia Mr. Winok Gaming channel-ona rimchaksoa, andakemade ripengrang da·alde maidake agangen. Garo blatko bikpile dongipa biming. A·chik an·chi. Chinga Garo blat ine dona. Bisong chingni ja·man A·chik an·chi ine donataijok. Nama bisongni biming donaba, aro ian da·o G versus G kal·enga. 4 versus 4. Bisongni kal·ako da·o nikangenga. Sawa am·gen, A·chik an·chima Garo blat. Sani an·chi rakbata? Garo blatni an·chi rakbatama, A·chik an·chini an·chi rakbata? Hai. Ia A·chik an·chi aro Garo blatde match ge·gni kal·jok. Da·o match ge·sako tariatenga. Iako nikangna man·gen. Ian apsan ia match ge·saba apsan, match ge·saba apsan. Na·song nikangna man·gen. Ian anga ge·sako tariatenga. Aro A·chik an·chini guild-ni manderang, na·simang video-ko nigenchim ong·ode, na·simang comment ka·atpabo, na·simangni je ska agana skako. Aro Garo blatni manderangba donga, ia video-ko nienga. Bisong ia kal·giparang comment ka·atpabo mo. Kal·arang nama ga·suaha. Ripengrang, ia video-ba anga kal·ja. Maina inoba anga angko aganengachim. Anga aganengachim rebea ripengrangna mo, ia kal·giparangna, angni manderangna. Angkode G versus G aganatenga kal·na. Angade da·ororode kal·aba dongjaenga nimna aganengachim. No anga dakode bisong aganenga. Dakode chinga kal·gen. Na·a chingni kal·ako record ka·bo. Ja·mano video upload ka·bo. Chinga nama ong·ode, kal·a nama ong·ode ine bisong aganengachim chingni guild-ni manderang. Una anga record ka·enjok. Da·oba anga kal·ja, baitaba chang match anga kal·jaenga. Ian record ka·e dongaenga. Kal·an kal·jaenga, da·ode anga custom. Gisep gisep online ong·e game-koba kal·jaenga. Guild-tangni kal·ako record ka·emna donatenga ripengrang. Ian angni ian squad tarigiparang ong·a. Kal·arangde uchiba uchiba ga·sugrikenga. Video-ko nimitingo na·simang gital mande ong·genchim ong·ode subscribe ka·atbo. Aro video-ko like ka·atpabo. Kal·arang ga·suenga, team ge·gnio nibo. Headshot, 29 of 25. 25 sakgniko man·atjok. 25 heal ka·enga, baitako, baita number-ko. Oh, heal ka·sapjajok. Hai ripengrang, hai ripengrang, na·simang comment ka·atpabo. A·chik an·chi guild-ni saoba nigiparang donggenchim ong·ode mo. Ramrama. Garo blat-oni. Ian Garo blat. A·chik an·chi apsan ia team ge·gnin. Makoba na·simangna an·tangko, an·tang guild-ko gaora dakata dongja. An·tang guild-ko mo na·simangna guild, an·tangni guild-tangko angaba gaora dakata dongja. Ian ge kulichengade Garo blat guild-an kulichenga. Bisongkoba mamung chona gitjani ripengrang. Aganaha aganatenga. Garo blat guild-kode nike A·chik an·chi nike kulina skang Garo blat guild-san agatchenga. Ja·manosa bisong A·chik an·chini kuliska. Namaha bisongni kuliaba nike kuliaba mo. Kuli donata gita. Ian Garo blat. A·chik an·chi apsan ia. Kal·arang ga·suenga nibo, da·oba headshot. Ia kal·a nama. Oh, bikoba knock ka·jok. B2, sorry. Bisong chini saksa, chini sakgnisan jokde. Sakgni, chini saksasan jok. Kal·arangde uchiba uchiba komade komjaene, ga·sude ga·su man·cha. Oh, saksako topikuengjok. Oh, man·atjok number 5. Number 5 man·ataha. Da·o nikemnade break bar ong·jok, bisongo defeat ka·aha. Da·o 5 round mo. 4 round complete, da·o 5 round. Barbla 29. Barbla 25. Headshot. Headshot man·a. Bijama. Barbla 5. Oh, kill man·jok. Oh, da·oba 5 round complete ka·jok bisong. Da·ode Pochinokko bisong ga·akaha. Dikimna ripengrang angade kal·ade ia guild-tangni kal·akosa bang·e mesokbatengane. Ripengrang na·simang angni record ka·a namjachim ong·oba kema ka·pabo. Da·o 5 round ong·jok, bisong 0 defeat ong·kuenga. A·chik An·chik guild-ni. Bisong da·ode changbongare amchakengaha. Oho, headshot man·atamo jejatiko. Oh, ian shotgun-chi. Kill complete ka·jok. Da·oba amtaijok. 6 round complete. Da·o last round-ko amato bisong man·gen. 0-0 on·gen. Hai ripengrang, hai, comment ka·atpabo. Sani kal·a ga·sua. Aro na·simang nikenga. Team ge·gni ga·sua nimnamo. Da·o last defeat sanjok aro Blood Guild-de. Da·o ino abode 0 on·gen bisongko. 0 on·an ong·aiginok. Na·simang video-ko like ka·atbo, subscribe ka·atpabo aro gital manderangna, saobarangni songni ripengrangna share ka·atpabo, indakemade video-de bon·aha ripengrang, sakantikon video-kon bon·e nina mitela.